Вадим Новиков салайааччылаах олоххо-дьаһахха куттал суох буолуутун хааччыйар Государственнай комитет анал сакааһынан Нижегородскай областка суола-ииһэ суох сиринэн айанныырга аналлаах икки вездеход массыына таҥыллан Орто Халыма уонна Таатта улуустарыгар ананна. Саҥа техниканы биһиги Тааттатааҕы устар бөлөхпүт сэҥээрдэ. Газ 66 массыына баазатыгар таҥыллыбыт, ол эрэн бары өттүнэн тупсарыллыбыт дизелинэн барар икки аҥар тонна уйуктаах Север модьу техникэ 11 миэстэлээх. Куһаҕан суолу-ииһи, ууну-бадарааны билиммэт массыына көмөтө, туһата сүҥкэн буолуоҕар эрэл улахан. Бу Даайам атын суола, бу Туора Күөл Дэбдиргэ суола, Баайаҕабыт суола, Чымнаайыбыт суола, бу Амма суола бары бары биһи ити суолларга эрэйи көрөбүт. Итиннэ нэһилиэнньэ үрдээх наһаа эрэйи көрөр, ону бу нэһилиэктэргэ бу саҥа кэлбит транспорт график быһыытынан барыаҕа. Саас, күһүн куруук сырыыта суох хаалар Даайам олохтоохторо маннык техниканы туруорсубуттара быданнаата. Билигин даайаллар эмиэ сүр эрэйинэн уһун унньуктаах айан түмүгэр улуус киинин булаллар. Хаста хаастаахха айаннаан тиийэбит, бу баар дьаммыт суолларын баатын аакталарын бүтүннүү комиссияны сылдьаммыт аакталааммыт барытын көрөн кэлиэхтээхпит. Онтон вторника была по прогресс продуктатын тиийэн даайма барыахта. Сөп, онон бу видеохотуттан өссө инниките инникигэ бар булда туга өптө көмөтө эрэлбит улахан манна үрдээн. Онон саҥа массыына күн бүгүҥҥүттэн сүрэхтэнэн олохтоохторго туһаны эрэ аҕалыаҕа. Жанна Бурмистрова, Накинси Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.